Вітаю шаноўных гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці ў Менску, дзе сёння калона пратэстоўцаў з розных ВНУ, студэнтаў аб'ядналася з калонай традыцыйнага маршу пенсіянераў. Як звычайна па панядзелках, пенсіянеры выйшлі на пратэст, і асабліва сёння гэта мае вялікі сэнс, бо учора людзі былі брутальна разагнаныя ў Менску, і не толькі ў Менску. Цяпер скандуюць: «Нашы дзеці лепш за ўсіх». Абавязкова пагаворым з удзельнікамі маршу, які ўжо цяпер, можна дакладна сказаць, налічвае тысячы чалавек. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, што ж прымусіла сёння вас выйсці на вуліцу? Здзекі. Все Наши тешат. дети лучше всех. Да. Наши дети лучше. И жыве Беларусь! Не должно быть правительство наше. Это ужас какой-то творится на улицах. Не только сегодня прымусіла, а Мы прымушае каждый, каждый раз Каждый выходить. день выходить. Бо люди страдают у турмах, искалеченные. Сидеть дома не можно, душа болит. Дома сидишь, и душа болит. Што кажуць вось вашыя знаёмыя, можа, хтосьці вас не падтрымлівае, вашыя Не. равеснікі? Мне пашанцавала. Усе падтрымліваюць. И дети, и знакомые, и усе. Мне повезло. Даже няма с кем поспорить. Дзякуй вялікі. Што думаеце пра ўчорашнія падзеі на Арлоўскай, тое, што адбывалася, брутальны разгон людзей, страляніна, гранаты зноў? Это ужас, это страх, это... Я никогда не думала, что я доживу до войны. В мирное время, когда я вижу эту технику, этих балаклавы, эти все, у меня разрывается душа и сердце. Вот за что я работала 40 с лишним лет. Вот почему наш народ имеет по 500 всю жизнь. Потому что мы работали на самодержавца, который окружил себя только этими силовыми структурами. Вот что я думаю. У меня разрывается сердце и душа, когда я смотрю, когда бьют нашу молодежь, когда уничтожают медиков, как мы шли и гоняли ни за что, и мы их отбивали на марше. У нас у всех разрываются сердца. И никогда в жизни я не думала, что мы доживем до такого в мирное время. Дзякуй, што падзяліліся сваімі пачуццямі. Гэта насамрэч вельмі важна. Так. От президента, кончая последним конюхом. Цяпер, дарэчы, толькі што праехала міліцэйская машына міма калоны пратэстоўцаў, папярэдзілі, што несанкцыянаваная гэтая акцыя, але пагаворым мы не толькі з пенсіянерамі, але і з моладдзю, якая сёння далучылася да пратэсту. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, што вас прымусіла выйсці сёння на пратэст? То же, что и каждый день. Несправедливость, которая торжествует у нас в стране в последнее время. З якога вы універсітэту, калі можаце сказаць? Не могу говорить. Не можаце. Добра, але што кажа кіраўніцтва універсітэту пра пратэсты студэнтаў у вас? Якая рэакцыя ідзе адтуль? По-разному, по-разному. В зависимости от преподавателя и начальства. Но превалирует скорее про оппозиционные мысли. Дзякуй вялікі. Паглядзіце, як выглядае цяпер пратэст моладзі і пратэст пенсіянераў. Меня сына убили, не могу ничего нигде добиться. Всю семью уничтожили. Сотрудники милиции пришли. Вот, сижу на кладбище, проливаю слезы. Не могу нигде ничего добиться. Мужа, вот жену, всю семью уничтожили, понимаете? Вельмі спачуваем вам, але ці не страшна вам выходзіць у сталым усё ж Я уже не веку? боюсь ничего. Я уже, может быть, вот отдала бы вам, как вы отдали. Я не умею, чтоб что-нибудь дальше. Прокуратура отказывает, суды отказывают. Ничего не могу добиться, сыночек мой. Вот, похоронил, молодую жену похоронил, двое деток смотрел. Потом вот его уничтожили, вот мужа травили. Вот сижу на кладбище, вот сыночка, вот, видите. видите, что делают. Вельмі спачуваем Мірнае вам. время. Так, спачуваем і дзякуй, што гэтай гісторыяй, канешне, падзяліліся. Напішыце нам абавязкова на нашу пошту Белсату, і мы распавядзем вашу гісторыю. Дзякуй, беражыце сябе, калі ласка. Беражыце сябе. Дать вот это, где я не умею ничего. Цяпер бачым, што калона пратэстоўцаў набліжаецца ўжо да плошчы Перамогі. Людзі скандуюць: «Жыве Беларусь!» Бачым жанчыну, якая выйшла з плакатам «Я гуляю за внука Ванечку». Вітаю, Белсат, распавядзіце нам, калі ласка, пра вашага унука і чаму ж ён прымусіў вас выйсці сёння на вуліцу. Ему нет еще 2 месяцев, и я хочу, чтобы он жил в свободной стране. Свободной от лжи и от насилия. Это самое главное. Ради этого я и выхожу. Атрымліваецца, нядаўна у вас нарадзіўся ўнук, то віншуем вас. Спасибо. Скажыце, а пра учорашнія падзеі, што мяркуеце вы і што мяркуе ваше атачэнне? Вось пра гэты гвалт, пра расстрэл людзей. Я и вышла против гвалта, против лжи. Нельзя так поступать с собственным народом. Такое ощущение, что не только у нас отняли голос, у кого-то отняли мозг. И люди перестали думать. Нельзя так, нельзя бить свой народ. Нельзя. Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем. Калона спынілася, бо просяць людзей пачакаць другую частку калоны, якая яшчэ далучаецца. Вітаю, тэлеканал Белсат. Можа, вы нам распавядзеце, чаму сёння выйшлі на пратэст і ці не страшна вам пасля ўсіх рэпрэсіяў, запужванняў? Ну, во-первых, сегодня передали, что в школе, в 18-й гимназии стояли автозаки, постояли, постояли и вывели школьников. Так что нам делать? Мы-то пожили, в принципе. Но силы еще есть. Хотим, чтобы и дети увидели жизнь. Вот и все. А што вы думаеце, вось сцвярджае дзяржаўная прапаганда, што нібыта нейкія лялькаводы выкарыстоўваюць пенсіянераў? Попробуйте меня использовать. Желаю удачи, называется. Нет, конечно. Попробуйте собрать, он Лукашенко дал какой резерв, чтобы привести 200-300 тысяч. Ничего не увидели. А вон здесь, смотрите, бабушки. Бабушки, дедушки, сейчас танцы, и потом еще не хотят. Мы проходим настроение, а потом не хочется расходиться. Дзякуй вялікі за каментар. Спасибо, девчонки. Жыве Беларусь! Моладзь вельмі актыўна таксама падтрымлівае пенсіянераў. Давайте пагаворым яшчэ з удзельнікамі маршу. Тэлеканал Белсат, дазвольце звярнуцца да вас. Так, але моладзі і пенсіянераў марш, вы цудоўна выглядаеце. Скажыце, калі ласка, ці не страшна выходзіць, калі вядома, што АМАП разганяе людзей, страляе па людзях? Уже не страшно. А калі было страшна, пасля чаго страх знік? Ну, страх был, калі ў ноч на 10 жніўня рвались гранаты, свистели кулі, то было страшно. Нават на балкон было страшно выйсці. А потым страх прайшоў. Выходжу на кожны марш, і агульны, і пенсіянерскі, і жаночы. І учора была, не страшно. Брыдка, прыкра, што ў адной краіне жывуць і людзі, і зверы. Але не страшно ўжо. Ужо хочацца, каб быў канец добры, каб мы перамаглі. Дзякуй велізарны. Дазвольце, калі ласка, і да вас звярнуцца. Белсат, хацелі б з вами пагаварыць. Чаму вы вырашылі сёння выйсці? Што вас прымушае удзельнічаць у гэтым пратэсце? Здравствуйте. Несправедливость. Хотим перемен. Хотим новую жизнь. Настоящую. Вы навучаецеся ва універсітэце? Нет, я уже нет, уже не Ужо обучаюсь. не. Так, ну сёння тут шмат студэнтаў, таму я пытаюся. Учорашнія падзеі, як перажывае беларускі народ? Ці можна сказаць, што ёсць звычка ўжо вось да гэтых брутальных дзеянняў? Ці прызвычаіліся беларусы? Я, конечно, сочувствую людям, кто пострадал, кто все это пережил. И, может быть, детям, кто увидел это. Я сочувствую. И я думаю, что мы должны не бояться, должны становиться сильнее и действовать. Дзякуй велізарны. Цяпер спынілася калона пратэстоўцаў каля плошчы Перамогі. Пакуль што чакаюць іншую частку калоны. Сілавікі час ад часу праязджаюць міма, але пакуль мы тут не бачым затрыманняў, магчыма, сітуацыя зменіцца, таму заставайцеся з Белсатам і сачыце за падзеямі разам з намі. Ужо прайшлі фактычна плошчу Перамогі пратэстоўцы, цяпер рушаць у бок плошчы Якуба Коласа. На чале калоны велізарны бел-чырвона-белы сцяг, які нясуць спадарыні удзельніцы маршу. Бачым, з рознымі плакатамі таксама людзі выйшлі і з кветкамі, канешне, як заўжды, традыцыйныя белыя і чырвоныя кветкі. Мы Белсат. Так, Пенсионеры разом с внуками вышли сегодня. Так. Жыве! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Добры дзень, тэлеканал Белсат. Распавядзіце нам, калі ласка, вось змест вашага плакату: «Канстытуцыя, твои реформы курам на смех». Чаму вы так думаеце? Ну, почему думаю? Потому что реформы должны проводиться после того, как уйдет Лукашенко со своей Ермошиной. Иначе это будет одна и та же команда. Действительно, курам на смех. Але кажуць, дыялог Они нібыта. очень нужны будут, эти реформы, но не сейчас, не с этой командой избирательной. Кажуць, нібыта дыялог патрэбны. Вы верыце ў магчымасць такога дыялогу? Нет, конечно. Немагчыма гэта. У гэтым составе, які ёсць, які быў, існаваў на гэтых выбарах, ён будзе ну, такі ж самы. І не. Дзякуй вялікі за Ну, зусім не патрэбна, не актуальна зараз. Нам трэба перамагчы, каб сышоў Лукашэнка з яго камандай. Вот тады яны стануць вельмі актуальнымі. Дзякуй за ваш каментар. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, чаму бярэце ўдзел у сённяшнім маршы? Ці вы думаеце, што гэта эфектыўна, ці вас пачуе улада так званая? Обидно за Беларусь, за тех людей, которые пострадали в некоторых митингах из-за ОМОНа. Как-то так. Вы навучаецеся ва універсітэце, так? Нет. А, не, добра. То можа, вы распавядзеце нам стаўленне вашых сяброў, можа, хтосьці падтрымлівае дзейную ўладу? Ничего такого. Няма такіх сярод вашых знаёмых. Добра, дзякуй. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Вось такім чынам праходзіць па праспекце Незалежнасці марш пенсіянераў і студэнтаў. Не ўсе нашыя суразмоўцы гатовыя гаварыць, дзе яны навучаюцца, у якіх установах, даваць нейкія такія звесткі пра сябе, бо, канешне, страх рэпрэсіяў, ён існуе, тым больш калі ведаць пра пагрозы, якія сыходзяць і ў людзей на працы, і на вучобе таксама. Нават на другім баку праспекта таксама трошкі менш, канешне, людзей, але ўсё роўна яны ідуць. Ужо не змяшчаюцца на адным баку праспекту. Каб осушение! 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 Людзі скандуюць: «Забастоўка». Забастовка! Забастовка! Добры дзень, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, «Забастоўка», вось вы скандуеце, ці атрымалася? Атрымалася сёння яна, як вам падаецца, ці можна зрабіць высновы ўжо? Ну, мне здаецца, што ўсё толькі пачынаецца. Я спадзяюся на тое, што сённяшнія забастоўкі, пачатак забастоўкі паслужыць як бы стымулам для таго, каб і іншыя прадпрыемствы забаставалі. Вось. Но мне здаецца, гэта лепей атрымалася, чым у жніўні. У вашай навучальнай установе якое стаўленне да студэнтаў, якія пратэстуюць? Шчыра кажучы, я, ну, я, как это сказать, отчислилась. Вось. Но там такое себе, не вельмі. Але так, але вядома, што шмат студэнтаў на сённяшняй акцыі прысутнічае. Людзі скандуюць: «Пайшоў вон ты, твой АМОН». Это таксама адна з такіх традыцыйных лозунгаў, крычалак. Что сказать, девчина пригожая? Что сказать? Почекайте! Людзі кажуць: пачакаем, каб спынілася калона і трошкі пачакала тых, хто яшчэ не дайшоў. Ужо амаль падыходзіць да плошчы Якуба Коласа калона, па меншай меры галава калоны там. Вітаю, тэлеканал Белсат. Так, магчыма, скажаце нам, што вас прымусіла сёння выйсці на марш, нягледзячы на пагрозу, якая ёсць насамрэч велізарная? А мяне нічога не прымушала, мы проста прыехалі з суседзямі раздаць цукеркі нашым бабулям, якія смелыя, выходзяць за нас, можна сказаць. Дзякую. Вітаю, вам 18 гадоў ёсць? Так. Добра, то скажыце нам, чаму выйшлі? Магчыма, вы навучаецеся ва універсітэце, якое стаўленне кіраўніцтва універсітэту? Что? Еще раз? Якое стаўленне кіраўніцтва універсітэту да пратэстуючых студэнтаў? Супраць. Дзе вы вучыцеся? БГТУ. У БГТУ, так? І што кажа рэктар, дэканы, што вам кажуць? Они занимают позицию, то, что они ничего не говорят. Ну, просто негласно все. А настроі студэнтаў у цэлым якія ў вашым універсітэце? Протестуют возле нашего университета, но наши преподаватели, которые хорошо к нам относятся, они говорили, что им ректорат дал постановление, чтобы они провели с нами политинформацию. Но все оказались честными с нами, ничего так толком не провели. Дзякую за ваш каментар. Хлопцы, тэлеканал Белсат, давайце пагаворым. 18 гадоў ёсць, так? Добра. В масках или без масок? Можаце ў масках. Чаму выйшлі? Ці пратэстуюць вашыя аднакурснікі? Дзе вучыцеся, калі можаце сказаць? Распавядайце. Конечно. На русском можно, да? Можно. Мы студенты БНТУ, и сегодня у нас тоже забастовка. Мы одними из первых тоже вышли сегодня, но нашу колонну разбили, которая с БНТУ ушла. И потом мы вот присоединились к пенсионерам и студентам БГУ. И пошли все вместе, одной большой колонной, одной большой семьей. Чтобы... Скажыце, так, а скажыце, ёсць сярод вашых аднакурснікаў тыя, хто не падтрымлівае пратэсты? Есть, которым все равно. Есть такие. Но меньшинство. Они просто говорят, что им в целом все равно, но они как бы поддерживают, но не хотят в это вмешиваться. Боятся потерять стипендии, ну и... Да. А пагражае кіраўніцтва ўніверсітэта, рэктарат, дэканат? Было дело, я подавал обращение 21 числа, и ректорат меня предупредил, что они хотят рассматривать подачу мной обращения как несанкционированное массовое мероприятие. Хотя на тот момент я подавал его абсолютно один. А что за зварот? Ну, которые честные люди выкладывали. Так. Да. И еще они погрожали тем, что подадут заявление в прокуратуру за то, что я их что-то к чему-то принуждаю. Я почитал внимательно статью, и мне кажется, это абсолютным абсурдом. Дзякуй, што распавялі вашу гісторыю. Вось такім чынам пагражаюць фактычна крымінальным пераследам студэнтам, якія бяруць удзел у забастоўцы, у пратэстах. Вітаю, тэлеканал Белсат. БТ и его московские кукловоды — враги белорусского народа. Мяркуе спадарыня. Чаму так? Чаму так здарылася? Вы, наверное, смотрите не меня, иногда тоже белорусское телевидение. А почему здарылась? Потому что очень нужна наша Белоруссия кому-то еще. Знаете, и очень жаль, что из нашей Родины пытаются сделать разменную монету. И потому что сюда приезжают люди, такие черносотенцы, которые собираются у Соловьева на его канале. Это люди непонятных национальностей и непонятных вообще-то взглядов. И они враги нашего народа. Дзякуй велізарны за ваш каментар. Ужо традыцыйна людзі скандуюць «Верым, можам, пераможам». І цікавы плакат з надпісам «Нам не патрэбная канстытуцыя, напісаная крывавымі рукамі вар'ята». Мы Белсат. Ой, вельмі прыемна. Так, вельмі прыемна таксама. Чаму не патрэбная канстытуцыя такая? Ці верыце вы ў дыялог? Зусім будзе, а зноў будзе схлусіць. І зноў обманет людей. Чаму вы так думаеце? Ну, у 26 гадоў одна хлусня. Сказочник, вялікі сказочник. А мы скажем, ці казкі, ці страшилки. Одно з двух. Таму не верыце, так? Не веру. Дзякуй, што пагаварылі з намі. Вечно, але зараз не, зараз супраць. А. Пачалося ўсё з каронавіруса і зараз працягваецца і працягваецца. Вельмі, як гэта сказаць па-беларуску, обидно. Крыўдна, так, вельмі крыўдна насамрэч людзям. Дзякуй вялікі. Час ад часу калона спыняецца, каб пачакаць астатніх. Ну а мы сочым за маршам пенсіянераў і студэнтаў. Працуем для вас. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці. І толькі што тут ад цырка ў бок плошчы Кастрычніцкай прайшла калона вайскоўцаў, узброеных у поўнай экіпіроўцы. Яны спачатку дайшлі да цырку, а потым развярнуліся і рушылі назад. Тым часам бачылі вельмі шмат міліцэйскіх бусікаў тут таксама, і паведамляецца пра затрыманне. Пагаварым з людзьмі, якія, нягледзячы на гэта, працягваюць выходзіць і працягваюць выказваць сваю думку. Цяпер гэта больш нагадвае такі шпацыр па праспекце. Мы не бачым нейкай арганізаванай групы, якая б стаяла на адным месцы, але людзі увесь час ідуць і падыходзяць у розных кірунках. Вітаю, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, вось людзі проста шпацыруюць, і тым часам ідуць вайскоўцы міма, узброеныя. Якія адчуванні ўвогуле? Ну, неприятно. Можам з вамі ісці таксама. А, можно идти. Добра. Але гэта не пужае? Ну, уже, наверное, после 2 месяцев не очень пужает. Такого присутствия силовиков на улицах. А чаму сёння такі вось увечары пакуль раскаардынаваны, скажем так, пратэст? Больш нагадвае такое проста гулянне па праспекце. Ну, потому что, видимо, не дают собраться в какую-то колонну. Ну, вначале она была там с независимости, когда тут шли люди. Ну, потом ее разбили на какие-то небольшенькие частички, ну и символики все люди попрятали. Поэтому силовиков, наверное, сейчас больше, чем протестующих, потому что, ну, там возле этого там семь машин стоят, как его, дворца офицеров. Ну и вообще тут очень, ну, видимо, они отоспались после вчерашних там мероприятий и уже появились опять на улицах. Дзякуй вялікі за ваш каментар. Працягнем назіраць за падзеямі на вуліцах Менску. Бачым, што вось спадарыні трымаюць кветку і знак Вікторыі, знак пратэсту. Вітаю, тэлеканал Белсат. Я зареванная. Я так. Чаго вы плакалі? Раскажыце нам. Хапали уже детей там на Раскажыце, што на вы бачылі? кострище. Раскажыце, што бачылі? Девочек и молодых мальчишек со мной. Як гэта выглядала? Выскочылі амапаўцы, так? Да, они, бусик до сих пор стоит. Колькі Два чалавек бусика. затрымалі? На моих глазах, сколько затрымалі, колькі? На наших глазах, на вачах, ну, человек пять мусіць, да? Где-то так. Брутальна хапалі, жорстка? Нет. Нет. Они шли без флага. Они шли без флага, без стяга, без. Не плачце, дзякуй вялікі за каментар. Вельмі людзі эмацыйна некаторыя ўспрымаюць падзеі, якія адбываюцца цяпер у цэнтры гораду. Толькі што, я нагадаю, міма нас прайшла калона узброеных вайскоўцаў вось у тым кірунку, у бок Кастрычніцкай плошчы. Бачым, што гуляюць і сем'і з дзецьмі нават маленькімі тут. Вітаю, тэлеканал Белсат. Толькі што мы назіралі, як прайшлі вайскоўцы вось у той бок, узброеныя, са зброяй, з поўнай экіпіроўкай. Вашы адчуванні, пры тым, што вы тут знаходзіцеся з дзецьмі, з сям'ёй, ці не страшна? Конечно, страшно. Вообще сейчас, когда видишь правоохранителей, так называемых, и войска, становится страшно. Нет ощущения, что тебя защищают. Есть ощущение, что тебя пришли как-то наказать, да, не защитить. Поэтому, конечно. Вот мы сейчас, например, не знаем, куда нам выйти, как нам добраться домой, потому что отовсюду ездят бусики, отовсюду высыпают военные. Але нягледзячы на гэты страх, вы ўсё ж тут, вы на вуліцы. Чаму? Почему? Наверное, потому что почему и все на улице. Я думаю, что, ну, все понятно почему. Што мацней за страх? Наверное, надежда на лучшее будущее своих детей и наше тоже. Она сильнее страха. Дзякуй велізарны за гэты каментар. Раз пораз мы вось такіх цудоўных сустракаем прамоўцаў, спікераў нашага сённяшняга рэпартажу. Утварыўся затор тым часам на праспекце. Машыны ўсталі і сігналяць, як звычайна. Добры вечар, спадарыня, тэлеканал Белсат. Бачым, што вы з белымі, чырвонымі кветкамі. Кажуць, там хапалі цяпер людзей моцна. Я не успела на колонну. Но слышно было, да, народ убегал с криками большими, да. Чаму выйшлі сёння? Я уже второй раз. Я уже в пенсионерском марше прошла. Ходила, хожу и буду ходить. Чаму? Потому что не люблю несправедливость. Хочется другого президента. Ці хутка ён зменіцца, як вам падаецца? Не, я так быстро в это не верю, конечно, но я думаю, что вода камень точит. Я не думаю, что он больше останется, чем этот срок. Народ и так весь, вы же видите, какая движуха в городе. Движуха. Машины, да, народ кипит. І мы паказваем, як гэта адбываецца. Так, насамрэч движуха, такое слово вось наша суразмоўца ўжыла, і гэта можна так апісаць. Хаця вам можа здавацца, што людзей тут мала і практычна раз-пораз мы сустракаем кагосьці з пратэстоўцаў, але насамрэч іх шмат. Проста хтосьці разбегся, хтосьці стаіць групкамі каля метро, на плошчы, у розных стратэгічных кропках, каб было складаней, скажем так, затрымаць, каб было складаней затрымаць. Мы будзем вельмі асцярожна гаварыць з людзьмі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць, чаму шпацыруеце, скажем так, нягледзячы на высокі ўзровень рэпрэсіяў, зноў мы бачым, затрыманні ідуць. Ну, потому что мы хотим жить в свободной стране. Хотим, чтобы наши дети жили в свободной стране, имели возможность права выбора и счастливого будущего. Колькі часу трэба вось так хадзіць на мірныя пратэсты, выходзіць, каб нешта змянілася, як вы думаеце? Наверное, пока не победим. Сколько потребуется, столько и будем ходить. Не стаміліся? Нет, нет, нет. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякую. Вось тут гэтае месца, дзе высадзіліся сілавікі, цяпер бусік з'ехаў ужо. Людзі разбегліся ў розныя бакі. Пры гэтым заўважце, Кастрычніцкую плошчу не ачаплялі. Вось гэтымі шэрымі агароджамі, якія мы маглі нядаўна назіраць каля гасцініцы Мінск, уся плошча Незалежнасці перакрытая, а тут людзі ёсць. Выбачайце, так, прайшла спадарня з кветкамі, то мы звернемся вось да гэтых спадарняў. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі запытаць, чаму ўсё ж выходзіце, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ўзровень рэпрэсіяў? Хотим изменений в стране. Хотим изменений в стране. Хотим честные выборы. Выбирать те, кого мы хотим, ходить там, где мы хотим, стоять, говорить. Сейчас Сейчас такой возможности у нас нет. Мы идем по проспекту, по центральной улице, и мы боимся, что нас заберут и забьют. На вялікі жаль, гэта так. Колькі яшчэ беларусы гатовыя хадзіць на акцыі пратэсту, наколькі сілаў засталося? Столькі, сколькі для гэтага патрабуецца, столькі будуць хадзіць. Я веру, што народ уже назад не пойдзе. Няма у беларускай мове слова «назад», павярнуўся і ўперад. Насамрэч так. Дзякуй вялікі вам за каментар. Ну і мы таксама рушым уперад, наперад, наколькі гэта магчыма, пакуль не пабачылі сілавікоў. Добрый день, телеканал Белсат. Хотели с вами поговорить трошкі. Бачылі, што чапаюць вельмі моцна, затрымліваюць брутальна хлопцаў. Вы, магчыма, бачылі гэтыя затрыманні ці вы збеглі? На Малиновке хлопцев затрымлівалі. На Малінаўцы? Да, на Малиновце. Сёння, так, бачылі? Што там адбылося? Раскажыце нам. Машина Выстроились в цепь солидарности и подъехали бусики и начали всех без разбора, там и детей тоже. Вот это буквально, ну, минут 20, наверное, было. Нават дзяцей хапалі. Да, и там и детей, там у нас и студенты, там аж Белорусский государственный медицинский университет, вот, и всех начали хапать и в бусики. Вот. Но это вот то, что мы увидели, но мы как бы двигались в сторону центра, то есть на прогулку. Як выглядае вечаровая акцыя, на вашу думку? Ну вось няма нейкага канкрэтнага месца, дзе стаяць пратэстоўцы. Яны хутчэй шпацыруюць па праспекце просто, так? Ну, кто-то же собирается в цепь солидарности на районах у себя, кто-то в центр стягивается, да, ну, то есть уже от смелости зависит. Но мы слышали, что основная колонна проходила где-то здесь, то есть мы как бы, ну, хотим прогуляться тут по центру. Дзякуй вялікі. Нейкага канкрэтнага кірунку мы не бачым, каб людзі вось канкрэтна кудысьці ішлі. Хлопец кажа пра калону, але я, шчыра кажучы, калоны, вось прям калоны не пабачыла пакуль што. Але бачу асобных пратэстоўцаў, і нельга сказаць, што іх мала. Бачым, што пабеглі хлопцы, магчыма, проста спяшаліся на транспарт. Ну а тым часам сустракаем людзей. Вітаю, тэлеканал Белсат. Калі вы не супраць, мы з вами пагаворым. А, ой. Тут здарылася непрыемная сітуацыя. Тут здарылася вельмі непрыемная сітуацыя. Можете назіраць. Ну, на вялікі жаль, вось такую карціну. Проста цяпер сілавікі са зброяй цягнуць у падземны пераход дзяўчыну. Будзем сачыць за падзеямі тут, усё вельмі імкліва развіваецца. Дзякуй, што глядзіце наш эфір.